салайааччыны, ырыаҕа уһуйааччыны, биһи күндү көмүскэбитин Мария Сергеевна Семенованы! Мария Сергеевна Семенова 55 сааһын бэлиэтиир уонна айар дьоро түһүлгэтин 35 сылыгар кэлбиккитигэр улаханнык махтанабыт. Онон биһиги Хунтаарбыт Олоҥхо дойдутугар дьолбутугар кэлбит күндү киһибит кини буолар. Ол курдук оттон 35 сыл анараа өттүгэр эдэркээн баҕайы кыысчаан Элгээйигэ бэйэтин төрөөбүт дойдутугар үлэлии-хамныы кэлэн аан бастаан Сулусчаана диэн бу хараҥаччы буолбут бөлөхтөрүн кэргэннээн төрүттээн таһааран ырыа ыллыгын арыйан барбыта. Оннотон олус үчүгэйдик бу 35 сыл устата кини элбэх ырыаһыты уонна ырыа ансаамбылларын кынаттаан дьоллоно сылдьар киһи буолар. Ол иһин даҕаны мин дьолум ырыата диэн мээнэҕэ айар киһи этэ ааттамматах. Мин бастакы үөрэнээччилэрбин наһаа истиҥник күндүтүк саныыбын. Тоҕо диэтэр буоллаҕына мин хаҥа үөрэнэтиэм, үлэлиитиэм баран бэйэбэр отой уверенная суох этим. Мин кыайан оҕолору үөрэтиэм дуо, хайдах мин үөрэтиэхпиний диэммин. Онтон миэхэ талааннаах баайы алта кыыс отой үөһэ таҥараттан ыытыллан кэлбиттэрэ диэн саныыбын. Сулусчаана диэн группалаах этибит. Ол оҕолорбун наһаа күндүтүк саныыбын. Билигин да кинилэр ыллыы-туойа сылдьаллар, музыкаларын умнубаттар. Америка тиийэ олороллор ол оҕолорум. Бары наһаа үчүгэй үлэһит буоллулар. Бары дьоһуннаах ыал ийэлэрэ. Онон бу музыканан дьарыктанар, искусствонан дьарыктанар оҕо хайдах да куһаҕан киһи буолбат. Биһиги Сулусчаана вокальнай-инструментальнай ансамбль 91-92 сылларга тэриллэммит Мария Сергеевнаҕа фортепиано кылааһыгар үөрэнэ киирбиппит. Онно кини биһиэхэ кыргыттар бөлөхтөрө оҥорон Сунтаар улууһугар бастакынан оҕолор бөлөхтөрө тэрийэн биһигини барыбытын бу музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйбута. Онон биһи билиҥҥи бу олорор олохпутугар сылдьарбыт тухары, ханыырбыт тухары наар музыка кэрэ эйгэтигэр сылдьар буолабыт. Күндү Мария Сергеевнабыт дьоллоох буол, уһун олохтоох буол, доруобай буол. Мария Сергеевна, баҕарыам этэ эйиэхэ өссө үрдүк ситиһиилэри, айар талааныҥ өссө аһыллан истин, өссө да элбэх талааннаах эдэр ыччаттар кэлэн истиннэр. Бүгүн манна Дьокуускай куоракка Мария Сергеевна дьоро киһитин тэрийбитигэр биһи улаханнык махтанабыт, ону долгуйан аай турабыт. Тоҕо диэтэргин биһиги оттон оскуола кэмнэригэр Мария Сергеевна уонна Владимир Николаевич тэрийэн, ансамбл тэрийэн, Сулусчаана диэн ансамблга кыттыбыт буоллахпытына, ол отучча сыллааҕыта ыллаабыт буоллахпытына, өр сыллар кэмнэриттэн бу сыанаҕа таҕыстыбыт. Мичилийэн, кыыс мичээрин курдук кэрэ, сыыдый тапталынан уоскутара мин сүрэхпин. Күн күлэрэн харахтаргар кэрэ нарын таптал курдук эйиэхэ мин аныыбын, ырыабын мин ыллыыбын. Мария Сергеевна бииккини музыка нас связала диэн онтон эдэр хааспытыттан хаалан 195 сылтан ити Хлустяна диэн ансамблы тэрийэн Москваттан синтезатордары гитаралары аҕалан кыргыттары үөрэтэн ити ансамбл тэрийэн Ото Мария Сергеевна олох Элгээйи нэһилиэгэр хаамай күндү киһибит диэххэ ол курдук олох эдэр кыра оҕолортон хаҕалаан оскуола оҕолорун улахан дьоннору барыларын ыллатан ити туотан олох хырдыкка угуйан олох биһини тон үчүгэйгэ тардан үлэлии хамсыы сылдьар. Күлүмүрдүүрдүк кытта үчүгэйин Үчүгэйин Би Мария Сергеевна биини улахан класстан аҕалаан ырыаҕа угуйан үөрэтэн хаҕалаабыта. Онно би бу кини юбилей юбилейдаах күнүгэр концертыгар бу 14 сыл буолан баран кэлэн ыллаан аастыбыт. Мария Евгеньевна олус үчүгэй биини үөрэппитэ ыллырга. Биһиги оскуола бүтэрбиппит сүүрбэ сыл буолла. Уонна бу Мария Сергеевна студиятыгар 1997 сыллаахтан дьарыктанан Монтрио диэн буолбуппут. Уонна оскуолаҕа үөрэммит сылларбыт тухары араас тэрээһиннэргэ, күрэхтэргэ кыттан элбэх ситиһиилэрдээхпит. Учууталбытын Мария Сергеевнаны бу үбүлүөйдээх киэһэтигэр биһигини барыбытын ыҥыртаан, моһаан, бурдук сыанаҕа ыҥырбытыгар ыҥырбыта. Биһиги сүүрбэ сыл буолан баран бурдук сыанаҕа тахсан ыллыы сылдьарбытыттан олуһун диэн бары үөрэбит. Мария Сергеевналын үлэлээбиппит номнуо отуттан тахса сыл буолла. Наар биһиги иҥнэлээх сап курдук сырсакала сылдьабыт. Мария Сергеевна бу кини уратыта диэн постоянно бу оҕолоругар хамсаныылаах буолар иһэ. Ол хамсаныыларын үөрэтэбин, хореограф быһыытынан сылдьабын мин киниэхэ. Аха, уонна бу Демисолька ансамбл хайа маннык тэриллиэхтэриттэн бииргэ сылдьабыт Мария Сергеевналиин. Оҕолор бу хас да сыл ыллаабакка сылдьан бараннар кэлэннэр бу концертка кыттыбыттарыттан наһаа үөрдүбүт. Бэйэлэр да наһаа астына үөрэ-көтө сылдьаллар. Эн эллэрэ аттыбар баргына Күөх халлаан күннэтэ күннэрэ күлүмнүүр Эн эн эрэ эйгэҕэр кыттыһан Кустукка сууланан күн эмиэ үҥкүүлүүр Эн мичээриҥ истиҥ сылаас Эн санааҥ сырдык ыраас Эн тулаҥ уйан чараас Тыллан кэлэр сандал саас Эн мичээриҥ истиҥ сылаас Эн санааҥ сырдык ыраас Эн тулаҥ уйан чараас Тыллан кэлэр сандал саас Биһиги убаастыыр, таптыыр учууталбыт Мария Сергеевна үбүлүөйдээх ылынан итиитик истиҥник ыйан-куойан туран Демисолька аатыттан эҕэрдэлиибит. Уонна бу бүгүҥҥү айар киэһэтигэр сыралаах үлэтэ үрдүк таһымҥа сыаналаммытынан эмиэ наһаа олус үөрэн турабыт. Биһиги оһуор ансамбл тэриллибиппит сүүрбэҕис сыла буолла. Сүүрбэ биэс сыллаах юбилейбытын манна эмиэ кэлэммит концертаабыппыт. Оһуор быстыбат ситимэ диэн ааттаан эмиэ бэрт тэрээһин буолан ааспыта. Биһиги бу ансамблбытыгар билигин пока уоммут. Онтон бу араас тэрилтэ үлэһиттэрэ араас эйгэттэн бары манна мустан ыллыы сылдьабыт. Ыллыырбытын бары сөбүлүүбүт. Мария Сергеевна Билигин олус үчүгэйдик салайа сылдьар. Ол иннигэр бастаан Валентина Демьяновна Петрова халайбыта. Мария Сергеевнаны бу дьоро киэһэтинэн бэйэтин сольнай концерын тэрийэн араас улуустартан даже куораттартан оҕолорун мунньан үөрэппит оҕолорун концертыы сылдьарынан уонна ол концертка биһимиэ кытта сылдьарбытынан наһаа астынабыт, үөрэбит. Минэ чимэннэр дьоннор ансамблларыгар Мария Сергеевна тэрийбит ансамблларылаабытым уже бэһэс сыла буолла. Кини Элгээйи дьоннорун мунньан пенсионердары игин мунньан ити ырыа кэрэйгэтигэр биһини уойарыттан аһары үөрэбит. Киниэхэ улахан махталбыт улахан. Бастаан миигин ыҥырарыгар ыҥыр куоласпын истибитэ. Уонна эн иккис куоласка бастара эбиккин диэн иккис куоласка ылыайдьабын билигин. Бу бу Дьокуускай куоракка тымныыны тымныы диэбэккэ ыраах дойдуттан Монтаартан автобуһун айаннаан кэлэн кини айар концерыгар кытта сылдьабыт улаханнык үөрэбит. Таһаарыылаах үлэни, айымньылаах үлэни баҕарабын. Биһиги бу сүүрбэ сыл буолан баран хос муһуннубут уонна бу концертка улаабыппыттан биһиги дьолон аҕай турабыт. Зала толору сылый концерт наһаа үөрэн турабыт бу концертка кыттарбытыттан сүүрбэ сыл буолан баран. Бу маннык муһар кыдьык наһаа күүстээх үлэ уонна бүгүн Мария Сергеевна күүстээх үлэтин түмүгэ ол кэрэ күнүнэн итиитик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Наһаа бастар бырыа диэмминэ отой эмиэ күспүнэн ыллаппыттаахпын. Ол оҕо буолан истэр тугу эппиппин бартын ыллыыр этэ. Хонно киирэн арай ырыаларбытын бу арай Татьяна Афанасьевна эргиэн тыы бу туочуй оҕото сылдьарый диэн үчүгэй оҕону илдьэ сылдьарым туһунан онтон билбитим. Ол бу бу хотугу хулус конкурстан. Ата бэйэбит онно бэйэбитигэр буһа диэтибит буолуо. Улаханнык ханна даҕаны биллибэккэ көстүбэккэ. Инньэ гынан бу телевизионный конкурска биһи көстөммүт мантан отой кынатыламмыт уу дьаантык дьону бартын кэрийбиппит. Оны билиҥҥээҥҥэ дылы биһи дьабыт. Биһи Мария Сергеевнаны кытары отой оҕор дэхпиттен үлэлэдэхпит. Икки тыһыынча сыллар хаҕаланыыларыгар улахан сыанаҕа тахсар барыта Мария Сергеевнабын кытары хиэтиспитинэн үктэммиппит. Кулунчук уу чукучуктан хаҕалаан, хахаматыгар тиийэ ырыалары оҥортоон, бу күн бүгүнүгэр диэри алтыһан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Ол курдуктан икки тыһыынча хүрбэ сылтан Мария Сергеевнаны кытары дьэ ылсан эмиэ хаҥаттан бу сыанаҕа оччолорго мин этэргэ дылы Ваня Трофимов диэн аатынан ыллыы сылдьыбыт эбит буоллахпына, бу икки тыһыынча хүрбэ сылтан Мария Сергеевнаны кытары Дуолан Трофимов диэн ааппын докумуонунан уларытан бу сыанаҕа хат эргиллэн кэлэн тутуспутунан эмиэ бу үлэлии хамныы сылдьабыт. Хара хара хап хара хараккын мени хайдах таптыыбын эйиэхэ тарыһар сүрэхпин эн туох дии саныыгын хара хара хап хара хараккын Ол курдук музыкальный оскуолаҕа Мария Сергеевнаны кытары мин тапталлаах кэргэним Анита тэбис тэҥҥэ иккиэн оҕолору үөрэтэн үлэлии сылдьаллар. Ол курдуктан Анитабын кытары бу кэлин дуэт ырыабытын дьиэ кэргэн ырыатын Мария Сергеевна хуруйан биэрэн бу үрдэл икки тыһыынча хүрбэкки сыл бастыҥ ырыаларыгар аатыгар киирэн финалга ааспыппыт. Онуттан тапталлаах кэргэммин кытары хүрэх бүтүн холбоон бур-бур-буруо таһааран олорбута эмиэ Мария Сергеевна улахан хүҥкэн кылаатын укпута диэтэхпин улаханнык алҕаһаабатым буолуо. Онуттан дьэ Мария Сергеевнаны кытары биһи үлэлээппит чахчы элбэх. аан дойдуларынан, бу Москваннан, Питерынан, иҥининэн, хоҕуруу дойдуларынан бука бартыгар конкурстарга иккиэн иһиэтиспитинэн сылдьааччыбыт. Ол курдуктан бу хака иһигэр хаамай биир улахан 2001 сыллаахха буолбуттуттан бу киэҥ эйгэҕэ тахсарбар кыттан хотугу холус ырыа күрэҕэр дьэттэн ми ыллаан туойан аастахпыт диэн. Бу Мария Сергеевна үөрэппит оҕолоро бука бары эмиэ хотугу холус тугунан конкурһунан ааспыт оҕолор бары Билигин бары ыал ийэлэрэ, аҕалара үрдүк дуоһунаска үлэлии сылдьар дьоннор. Олох дьикти олус кэрэ остуоруйа дойдута аанын аһын таба тайыһан аптаах курдук дьоһоллонон. Олох дьикти олус үрдүк үөһэ бары киһиргилэс онтон охтуон сыыһай түһэн иккис сырыы Бу курдуктан хакылыыран истиҥ, эргээн, хакылыыраны таптааҥ, үрдүк таһымнаах үлэлэри оҥоро сылдьыҥ, дьон болҕомтотун тардар, сырдыкка кэрэҕэ угуйар үлэлэринэн оттон хакаҕа тэрин ааттата сылдьыҥ диэн мин баҕа санаабын этэмин. Мария Сергеевнаҕа 5 сааспыттан ыллыыбын. Бастыы кылаастан кыттан хаалаабытым буолуо хэттэ ааспыттан. Хотугу улуу көтүппэккэ кыттар этибит. Улууска отборочный курдук ааһан баран республиканскайга бу манна куоракка кэлэн кыттааччы тоҕо сылдьан. Ансамблынан даҕаны уонна сольно биирдиилээн. Мария Сергеевна бу ыҥырбытын курдук ыҥырдаан ыллыыбыт. Дойдугар баран эмиэ ынньанар кэмэр баран ыллыыбын. Онно билин бэйэбит оттон ити Постников Толя диэн эмиэ Дамисор Кисалихин уолун кытары группалаахпыт. Онно живой инструменталынан оонньоон ыллыыбыт хололоох кэммитигэр. Нөҥө түгэн дьоло күлүм гынан сүтэрини бүгүн эмиэ күнүм миэнэ бүттэ түҥҥү сунтарбынан күҥҥү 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 сунтарын дуораннара уостубатах тапталынан мин сүрэхпин долгуттугум күҥҥү көҥүлү күҥҥү көтүү Биһи бу уолаттар кытта бары 2012 сыллаахха бүтэрбиппит. Ырыа ырыа вокал вокал отделение кылааһына отделениетин бүтэрбиппит. Ата билигин хим бир ырыабытын тута сылдьабыт, тугай буоллаҕына хим бир ыллыыбыт. Мария Сергеевна диэн улахан махтал тылбытын тиэрдэбит. Хим бир киһи бир хайдах туттара, хаптара хим бир общей обществоҕа бир манера поведения бир биллэр эбит, көрдөрөр эбит. Полярный звездаҕа эмиэ буоларын курдук кыттар этибит. Таһын лауреат эмиэ бастакы степенях лауреат эмиэ буолан турардаахпыт. Хаамы улахан хитиһи буоллаҕына Москва куоракка «Зажги свою звезду» диэҥҥэ лауреат первой степени буолбуппут 2008 сыллаахха. Биһиэхэ Мария Сергеевна ол акылгас кэмҥэ кэлэн үлэлээн барбыта музыкальнай оскуолаҕа. Ол бириэмэ иһигэр бу хас да группаны оҥорохсон, элбэх оҕону уһуйан, баччааҥҥа диэри дьарыктыы сылдьар диэххэ сөп. Мен холобур тус бэйэм фортепиано онно художественный класска сылдьар этим ол хаҕана. Онно ырыа клааһа аһыллар диэбиттэригэр ыраал тутан химпиттэрэ. Онно дьарыктанан хаҕалаабытым. Ол да быһыгар хим биир хореографтар иин кытта үлэлэһэр этэ Мария Сергеевна. Бу Мишаны кыттаҥын ылан ылассан ол быыһыгар баран бүтүн күүлээн кэлэр этибитин диэбит курдук. Онтон биир концерттарга биир нөмерге таххан ыллыыгын, биир нөмерге тахсан үҥкүүлүүгүн диэбит курдук. Тоннук арааса түттэн хайыннарар идэлээҕитэ. Кинимиэхэ үөрэппитэйэн ол аһаҕас буоларга, хатаан ыллыырга бэйэм туох талаан диэн биир уонна туох диэн элбэх буолар бо. Үөрэнээһин диэн атын ырыа грамотнаһыгар хайдах туттан ыллыырга, хайдах ыллыырга. олуһун үөрөппүтэ. Маннык үөрэнээччилэрин кэлэн махтана турдуннар. Бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ Мария Сергеевна дьоро киэһэтигэр дьэ бу үрдээх үчүгэйдик ыллаан-туойан, бары сэргэхсийэн астына сылдьабыт. Мин Мария Сергеевнаны кытары билсибитим лаппараатта. Кини буоллаҕына инньэ мин оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына ити обургу оҕус кылаастарга сэттис кылаас кэлэн таххарбар ити фонограммаларынан иин били ыллыыр буолбутум. Ол иннинэ ол мэлдьи баянынан ыллыырыттаҕым дьон эстраднай ырыаларга көһөрбөр фонограмма наада буолла диэбиттэригэр дьонно киниэхэ оҥотторон аҕалаабыппыт. Ол оҥотторорбор буоллаҕына Элгээйи Хиэйэттэн түрдөн километр, түрдөн биэрэстэ курдук тэйиччи. Ону буоллаҕына биһиги аҕабын кытары матаһыыкалынан барар этибит. Оччолорго хуола мен аһаа үчүгэйэ суох этэ билиҥҥи курдук. Ону матаһыыкалбытынан дьэ Минскэйинэн айаннатан тиийэн киниэхэ дьиэтигэр дьэ чопчу булан дьонтон ыйытан киирэн онно бастакы ырыаларбын оҥоттон турардаахпыт. Онтон буоллаҕына Дьаһалайааччыларым кини, кини бу Хунтаар оройуонун иһигэр элбэх оҕоҕо бу фонограмманнан оччолорго бастакы үөрүйбүттэригэр дьэ били олук буолбут, тирэх буолбут бу бастакы музыкаммыт кини. Онтон буола кини ырыалара таххан бардылар. То миэхэ биэрбит ырыата хайдары уратыта диэн бу ырыаларыттан уратыта диэн хайдары народный курдук народный диэн олата били ити Ноя, ити Христофор игин ити Хинникка майгыннаах курдук, ол иһин мин сөбүлүү истэммин, сүрэхпэр киллэрмин куппар ылынаммын ыллаатым. Ырыа дьон оннук, хатаннаҕына хатанар, киһи ылыннаҕына ылынар. Онон дьэ дьоммор эргэбэр эмиэ биир үчүгэй ырыа кэһии буолан таҕыста дии санаатым. Дьылҕа хаҥыт бэлэҕин, кырдьар сааскыт тирэҕин, Киһи хара кыынарым, киһи бэрдиин иитэриҥ. Күнү көрдө, күнү көрдө бу сиргэ, кэтэһиилээх күндү киһи. Ылын көрсүм оҕону үтүсүһэ түһэрэн, ылын көрсүм оҕону Түһэ түһэрэ Күнү көрдө, күнү көрдө бу сиргэ Кэтэһиилээх күндү киһи Ылын көрсүм оҕону Үтүсүһэ түһэрэн Ылын көрсүм оҕону Үтүсүһэ түһэрэн Ылын көрсүм оҕону Үтүсүһэ түһэрэн Хотугу улууска мин оскуолаҕа итеппитим курдук 97 сыллаахтан иҥин хаҕалаан кыттыбытым. Бастаан бу Сулусчаан 97 диэн Кутанаҕа буолбута. Онно буоллаҕына ити нэһилиэктэрбит иһигэр биһиги Хунтаар, бэтэрэ өттө, эҥэр өттүлэр, биһи эҥэр өттүлэрэ бу күрэх буолбута. Онно кыттыыппар дьэ мин туора маны бириистээх миэстээх сииппин өйдүүбүн. Онно гитаранан мин учууталым Матрена Васильевна тахан доҕуһаллаабыта, ону ыллаабытым. Онтон онно ол айыы уолун ырыаларын, онтон дьэ Хунтаарга киирэрбэр дьэ Мария Сергеевнаҕа бу били музыкабын оҥотторумма киирэн ыллаабытым. Онно ыллаабыппар эмиэ лауреат туох туоҕун биэрбиттэр этэ, аатын биэрбиттэрэ, Онно дьэ үөрэн астынан аны куоракка бараҕын диэн путевка биэрдилэр өссө. Инньэ гынан 99 сыллаахха эбит. Ол кэнниттэн дьэ 99 сыллаахха этэбит. Аха, онно буоллаҕына аан бастакы Дьокуускай куорат диэни хаҥа көрбүтүм. Миэхэ буоллаҕына бу Полярная звезда көрдөрбүтэ. Уонна бу ырыалар миэхэ көрдөрдөхтөрө дии. Бу Мария Сергеевна оҥорбут музыката. Онон буоллаҕына Мария Сергеевна бу оҕолорго миэхэ эрэ буолуо да элбэх оҕо буоллаҕа дии. Үрдээх элбэх оҕоҕо олук буолла, тирэх буолла. Мария Сергеевна юбилейгытынан эҕэрдэлиибит! Биһиги эйигин наһаа күүскэ-күүскэ таптыыбыт!